została zaprojektowana, słuchajcie, w latach 30. dla Coco Chanel na specjalne zamówienie. Ikoną stała się również torebka Alma, bardzo elegancka. To jest ta torebka w kształcie półkola, strukturalna, która o dziwo nigdy nie miała być torebką do masowej sprzedaży. Speedy stała się dopiero ikoną w latach 60., kiedy Audrey Hepburn poprosiła Louis Vuitton, aby zaprojektował dla niej torebkę, która będzie nieco mniejsza od Speedy. Jedna z najsłynniejszych współprac, jaką stworzył Marc Jacobs, to oczywiście ta z japońskim artystą Takashin Murakamim. Niektóre egzemplarze rzeczy z tej kolekcji sięgają dzisiaj kilkuset tysięcy dolarów, tak jak ikoniczne torby z Yayoi Kusamo w takim wydaniu limitowanym. Myślę, że to też bardzo dużo mówi o współczesnej modzie.